encuentro en Londres. Cabinas rojas, autobuses rojos, Londres. Sostengo una gastada cámara digital encargada de inmortalizar cada momento. Son las 10 de la tarde y ya empieza a anochecer. Estamos en invierno. Me detengo entre el gran almacén de juguetes Harrods. Sus 11.000 bombillas se iluminan. Y entonces, tú. Y de verdad, parece que lo planeas. Parece que quieres entrar en escena con una estrella de Hollywood. Y créeme, lo consigues. Llevas una vía que te tapa la cara, pero te delatan esas cumbres rojas que van acordes con la ciudad, aunque más bien se apoderan de ella. Caminas con paso firme. Siempre he sabido que todo y todos están de tu parte. En contra de mis planes, me meto en la gran juguetería. Prefiero pagar 20 libros por un oso de peluche que charlar contigo. También entras. Fijo estar interesada en un pequeño trato de manera que pasaría desapercibido ante cualquier persona. Y debe ser la mala suerte que tengo, que vas y te pones a mi lado, aunque no lo sabes. Intento ponerme el pelo por delante de la cara para que no me reconozcas. Es inútil, me ves. Noto la presión de tus uñas sobre mi brazo, una sonrisa falsa enseñando tus dientes perfectos de los que muchas veces presumías. Me das 2 besos y pronuncias las mismas palabras que todo el mundo dice y que no son necesarias. Al final, acabamos en un lujoso café, sin mi oso de peluche y una conversación que no me apetece. Fuera llueve, y yo sin paraguas. Tus brillantes Converse rojas aplastan Londres, y están seguras de que lo tienen dominado. Terminar. Analizar de forma objetiva todas las partes de un sinsentido, sin dejarse llevar por las emociones. Olvidarse de todos los abrazos metidos en cajas de mudanza y de todos los disfraces de plumas de almohada. Destruir con la punta de los dedos ese mundo imaginario construido con 2 sábanas y un calendario. Marcar con buen pulso el límite entre todo y el nada. Responder con voz firme, sin saber bien lo que se dice, sin preocuparse del que dirán. Y terminar. Terminar con ese mundo imaginario, con las plumas, con todo. No era un poema de amor. No era un poema de amor esta vez. Era un poema cansado, recogiendo maletas y recuerdos desflechados. Un poema en voz queda, ronco, terco, melancólico y viajado. No era un poema de amor esta vez. Era un poema mojado. Un susurro frío, un aliento humano. Un poema de invierno esta vez. Y estaban vacías sus manos. Era un poste torcido. Era un camino embarrado. Era tierra sin olor a mojado. Eran sueños prefabricados. Era vagar errabundo. Era silencio pisoteado. Recuerdos de la almohada. Oscuridad. Miedo. Arañazos. No estás. Grito. Caigo. No era un poema de amor esta vez. No quise lastrarte con mis manos. Te solté. Te dejé. No sirve de nada que me veas llorando. No era un poema de amor, no esta vez. Era coleccionable de momentos a salvo. Si no susurré un te quiero, fue porque no me quedaba dentro necesario. No era ni siquiera un poema, solo eran sendas maltratados. No era amor esta vez. Era dolor, oscuro y áspero. No era un poema de amor, no pude. Eran descosidos en mi saco. Se me han escapado palabras que no deberías haber escuchado. Mierda, no era un poema de amor. Juro que solo quería oír tu voz. Ver si tú sí podías vivir sin mí a tu lado. No era un poema de amor. Grito. Era susurro de anhelo árido. No era un poema de amor. Ya ensordecido. No estaba planeado. Dilatiré mi orgullo. Adelante mi pequeño barco. Meteré palabras de las que dan coces. Tiré piedras a mi tejado. Por ti, por tu lado. Por ti, por tus ojos, por tus manos. Por ti, por tu voz. Aún no ha callado. Algo cada noche antes de dormirme, susurrándome en pasado. Por ti, por ti. Por cada trazo. Miles de libros, ¿recuerdas? Libros en mis labios. No era un poema de amor, pero la 13 ha sido pisoteado, destrozado.
No he podido tapar tantas palabras. La máscara no tenía calado. No era un poema de amor, pero en algún punto se me ha olvidado. No era un poema de amor, pero ha sido transcripción de Harapos. No era un poema de amor, he fracasado. No era un poema de amor. En mi defensa alegaré que eras demasiado. Embriagué mi libertad, ajusté los faros. Ya no vago sin rumbo, he encontrado, he enfilado. Bailoteo como una polilla, por ti cegado, por ti atrapado. Mendigo momentos a salvo, mendigo palabras, mendigo abrazos, mendigo miradas, mendigo de ti, lo que cae, lo que alcanza. Y aunque no quería parecer honesto, mis sueños vuelven a ser alados. No pain, no gain, dijo la ave fénix. Culpable, dijo el jurado. Cúrame, susurró bajito. Curémonos los despacio. Erosión de la luz. En cualquier escupidera, en medio de un desierto, florecen palabras perdidas. Se pudre algún verso. Todo sueño levanta los ojos al sol, el desierto. Y el sol se resquebraja, braja entre sus pestañas. Se deshacen pequeñas tiras. Deja una ceniza o un recuerdo. Algo que se pega a las puntas de los dedos. Mientras se resquebraja, braja. Y buf, clonk en la escupidera. Ni lo has mirado ya. Se resquebraja, braja. El sol y el desierto. Se resquebraja menos. No hay nada que hacer. Musas. Perros que gritan la rabia de la noche. Tus palabras, bosques de símbolos, canciones que hacen recordar. Golpes entre las pieles, sábanas de misticismo y alfombras de música. Chillidos de luces, espaldas perfectas y tus ojos de bohemia en mil pedazos. Y crear paraísos artificiales, inocentes como patos de goma. A la noche, pensar entre musas. En algún sitio. Luces que se desmayan, caricias con licencia y terminan rizados por el mar. Alicia corre detrás de maravillas y miles de pensamientos enfermizos. Atar besos con lazos de regalo, zapatos oscurecidos por la lluvia y palabras que se enganchan a las encías. Antes de irte, buscabas dejar algo de ti y ahora todos los agostos tienen tu nombre. El coche más largo del mundo. ¿Sabes que el coche más largo del mundo tiene 26 ruedas y una piscina en su interior? Esa noche cruzamos en rojo por el colchón. Luces apagadas que no me dejaban ver las líneas discontinuas de tu cuerpo. Éramos intermitentes, pero siempre me resultaste familiar. Y otra vez, ¿sabes que el coche más largo del mundo? Esa noche corrimos sobre un neumático blanco, totalmente liso y bajo, pero no necesitábamos aire. Éramos un motor de bajo consumo y el humo del cambio nos sobraba para reposar. Aparcamos. A la mañana siguiente chocaban, siempre, tus preguntas tontas. ¿Sabes que el coche más largo del mundo tiene 26 ruedas y una piscina en su interior? Walt Whitman. Oh millón, oh vida de sus preguntas que vuelven, del desfile interminable de los desleales, de las ciudades llenas de necios, de mí mismo que me reprocho siempre, pues, ¿quién hay más necio que yo ni más desleal? De aquellos que en vano ansían ver la luz, de las multitudes afanosas y sórdidas que me rodean, de los malos resultados de todos. La pregunta, oh millón, la triste pregunta que vuelve. ¿Qué de bueno hay en estas cosas, oh millón, mi vida?
respuesta, que tú estás aquí, que existe la vida y la identidad, que prosigue el poderoso drama y que tú puedes contribuir con un verso.